санкции же вводят, да? Сабиха иштта йоккха. Важного аэропорта. Просто пустые чистки. Да, да, чё, Değerli misafirlerimiz, uçağımız Köre'ye yanaşmıştır. Çıkışlar sadece ön kapıdan yapılacaktır. Bir geç abi trafik. Всё, вай Турцехь кхаьчча, тӀаккха Нохчийчу дуьйцуш ду. Кем го шуна цига? Хила-хила мега, но хӀара хӀинца новый йина аэропорт ду кхара. Хила аэропорт. Иштта жимма Турци дӀасалелаш ду вай. Сыром, да? Дерриг салон вела, иштта дуьххьара хьаэхна сан. Де, кажется, как неделя, да. А когда мы сом обычный, если кажется, нас сдаёт. Пхукет. Бай-бай, Стамбул. Дика хаза йоккха аэропорт ю. Чемоданаш, хӀума ю. Вай хӀокху ялх далла цкъа дезаш ду, вайна цкъа кхо, шиъ бен далла. ХӀинца бананный шаурма лу. Уже security дехьадовла, хӀинца аэропорт чу даьхкина. Чу хаза ду хӀокху. Турци со хьалха хилла яц. Седа. Сан цӀе йолуш ю, ну, хӀинца ца хаьа. Банати, Хадиж, Жейн, Рабишка. Массо а. Шу Дала мукъ лахь хӀинца гур ду. ХӀинца кеман тӀе дуьйцуш ду. кхаьчча. Деру. Ю, чу хаза гуш ю. Вай шведский булочка санна ма го. Мел хаза ю уьш, а. Иштта аз мерза булочка. Шура царна дика. Кажа так, а? Набиусю. А? Хьажа цун цвета, цун усума ма хаза ю. Ирсан чо саму де до хажа ирсан кик шажа цин. Кик шажа цин. Кок шажа. Хажа цун, хажа цун. Дых буа кок. Чу, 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 чу. Час приветов на радио Грозный. 15 часов 55 минут. Нохчи тикин чаму. Нохчиш. Нохчи жвачка. Мама. Номер занят. Застряли. Паспорт снимать. Битикена. Яри цун мекшиги. И гайта этун. Хокку ю. И я. Йокку. Ну, йокку ю, и сам ю. И стёга. Гайт мана с базара муфа. Базар, я, ай, вообще, кама чаш. Шашлыки ушушума. Иштта жа хаза торта эц аш ду вай. Вай ши инз кеча дал тикан дуьйцуш ду. Зат койшунци. Сезик ша дока. Покажи. Круглый аж мою. Тонаркш ещё. На, ну, а снимать. Мама, там же умжаешь, гинаяцу. Таханза баба, деца, дер вай долчи гедах. Хаз ирк вай. Селхан со Хьалима седа цаница, кел сериал хошер, корейский. Со ца хьажа яц корейский сериал, но и чу хазер Bloodhounds бош, чу дикер. Ну, со только ца эпизод хьажа яц, но чу дикер и. Исан ши 100 доллар. Ши доллар. 100. Инзарикова. Только цу чу бен дац. Дац. Да я ще ю хьоьзу бу. Йолар. Цига деш ду бах, цига уже дин даьлла боху. Ой, дукха йиллина цу со. Но югӀин гӀал яц до тӀе гӀо. А, и наоборот, до войны не. Шайн кетӀа. Да я же тоже. Чего? Иштта хазнаш цӀа йолу долчига. Ой. А, ца иза. А, ца иза. Опа. Тапочка цаьрга вахана ва, а? Ани лозура. Ой, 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 ой. Да. Кафе даьхкина. Гарри Поттер стиле йолуш шуна. Нохчича ду шу. Цицикажиш. Гарри Поттер стиле. Риш сирникиш му. Я тебе покажу, как живёт второй человек в Чечне. Сиску даже аэропорт, давай. Швеция олуш, Швейцария хӀун ду олуш? Ну, о, Швейцария хӀун ду олуш? Всё, накхачи Турция. Чемодан. Опа. Говоришь, скутер же. Аэропорт лелиш. Что? Welcome to Istanbul. Нахьа цига ма дукха бу. Exit аьлла гой, чикиш. Мамас иштта олу бара. Чикиш. Вай аэропорт чуьра арадовла. ХӀинца цига цхьа кафе, цига чу довлар вай. Ну, Сими чу шоц дер, арадовлар вай, но кхайу Симит. Сарая. Здесь олем засын. Цига дуьйцуш ду вай. ХӀара вай нохчича дуьйцу кеман товшна. Цига лаха тидолар. Аха, баьккхина шог бухала бус. Цига. Ну да. Семичеца. Вай отель чу кхаьчча. ХӀокха долу ду. Телевизор. Иштта хаза ши мега бу. Такой сумка-шумка вайхка вай хӀокха. Хи ду. ХӀокха цхьацам шу сан Селим сел, мами шичул. Дала са йо Селим. ХӀокха цхьа коробка ю. Браслет ю та хӀокха мухӀар сан пелг тила, дерса куьг та. Куьг тила хеш. ЧӀогӀа хаза ю сан, чӀогӀа хаза ю. ХӀокха цхьа хазамаш. Цхьа тилаш браслет ю. ЧӀогӀа хаза ю, цхьа самукъане ю. ЧӀогӀа хаза подарок шу, Селим, Дела реза хила, Дала са йо. Всё, вай хӀинца Дала завтрак яа ду. Всё, завтрак шу мама ю. Кофе. Вай хӀинца индала. Security дела. Мерзумш эца шун район. Ца мети кари вайн ца ава хожин бабсна цани вай, со мама. Последний чумала вес, мосо ваха хожин, ца пустой меткаш муча бага. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne raporlanmakta olup, yürürlükteki yasal düzenlemeler uyarınca idari para cezasına tabi olmaktadır. Dear guests, you can make reservations, purchase tickets, and easily access. Нагачи аэропорте. А? Ю. Всё, заканчивай. Вайн дилан долу сурт ажиш. Амина мама. Welcome home. Zum Schützen.